Applausi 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 eh lo so più vicino bello oh beccazza è partito da dietro fagli la fotografia a quello ma donna mia ma cazzo ma cazzo è allucinante no cazzo e lo caccia fuori aria vai che buona su Andrea che buona vai cazzo bravo Andrea bravo Andrea grazie a tutti vai cazzo è che cazzo è un'altra cosa vai cazzo è un'altra cosa dai palo, dai palo non c'era Luciano, l'ha tenuto in gioco non c'era Luciano, l'ha tenuto in gioco non c'era ammuniscilo bravissimo Giofra bravo Giofra sei Grazie a tutti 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 Grazie a tutti